Hai rimchaksoa, da·alni video-na. Dakeming da·alde gitalgipa update ian nang·ni Amia Rosmi Marakni. Mijalni bako uko nokona rimbaha ineming parakataha. Dakeming hai dikdiksa call record-rangko knae ra·angna. Amia Marakora maikoba kobor, bano donge cha·enga ua dakgipa koborrangko man·ahama nisa? Man·aha, mijatamni bako man·aha, misamni bako man·baha. Oh, bano bachi re·anga ora? Re·angmani ua Shillong, ua maiba Khanapara ingipa company-o ka·na re·angachimna. Saming re·anga ora? Saming mani ripengskarangming. Ripengskarangming? Oe, oe. Oh. Dakeming na·simang call record-rangko knaa. Beben ia video-ko tariatani miksongande anga, angni A·chik ka·rimskarang na·simang jerangan nokoni ong·kate gipinchi kam ka·na ba an·tangni ripeng baju skarangchi re·angengachim. Na·simang an·tangni ma·aparangna agane donangode nambatgen. Amia Rosmi Marak, beben Bangsi a·palni bimingko man·angaha, record ong·angaha, indake dakbajachina, mainanoba badiaba biapchi re·angenga ong·ode, ua biapni biming man·anga. Jerangan Bangsi a·palona re·baengachim, uarang name tom·tome nokchina sokangpilna jotton ka·bo. Skatang an·tangtangko dake songko, nokko aro an·tangna namgija botnamko na·simang ra·angpajaode nambatgen. Dakeming, jerangan subscribe ka·gijachim subscribe ka·bo aro like ka·na gualpanabe. Dakeming, mitela sakantiko.